Este es el taladro inalámbrico total 42 volteos max con función percutor. Incluye batería recargable, cargador y accesorios listos para trabajar. Es potente, inalámbrico y fácil de usar, ideal para trabajos en casa o construcción. Si buscas un taladro total 42 voltios potente y práctico, esta es una excelente opción. Tiene velocidad regulable, reversa y función impacto para madera, metal y pared.